nanglitum aphan pherangke bitung pen nanglitum kehang ateng pen kevang apot, nelitum Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei, meiphu pen lapen ke pu alangli kongchunbang pen nanglitum aphan akachoro pilo, kardom. Lasi pini ke hini apoint do-i, hini apoint si labangso nelitum pherangke bitung nanglitum aphan nangkephai ke lahelo. Isi angdeng abangke, kechengsi angdeng abangke lahelo. Kedamtang Pinpo Krungsai Ameipi, Pinpo Sarhabe Krungsai Ameipi pu kepedo pon along CEM, Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM, Sir Doctor Tuliram Ronghang kachechak kang alam chak ateng pen non nangkapapleng, la isi kachoro doji. Isi abangke, number hini abangke lalo, song hamphang kachohili sai penang an theklong, Dispur kedam mate ilitum labangso Article 244A, ilitum Hongbidhan along nangketok pidak, ilitum a-right do pu pen kachesong kedam along kachekham khe dokok, labangso hini, labangso aphuthak si nelitum pini, song hamphang do-an Karbi Anglong arat aphan nelitum chokche lele do-an sitame, kachepakeng ponji aphansi do, kai labangso nanglitum aphan pherangke amei pha pon-iklo. Lasi kechengsi abangke lahelo, kedamtang Aru achiklo non kedobom aningkan, Pinpo Sarhabe Krungsai Ameipi kepeman pon along, ilitum Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM, Sir Doctor Tuliram Ronghang alangli halabangso nelitum kachopha pon ateng pen labangso amei nelitum niphai 11 lapen niphai 12 labangso kepeman pon along rat ameipi along alangli lamchak kachechak ateng pen pini labangso Ronghang Rongbong Rongrak along non keklem ponbom kedam ponbom alangli alamchak ateng chiklo jon plengplelang angbong pen alangli lakh, kuti 10 atangka panongsi haladak tovar lapen ke gate donri pulo, lapen ke hadak karlu adon kam don kam pulo, footstep do, lapen ke haladak kachorkli phiju aphan pura hala artu kethom along abang labangso arong kerset lason avedetlang, lahai sitame non dopo. Lapen apar tame barpi barso kachiti aphan pura public toilet, lapen ke labangso ilitum haladak, sonsuri asai neli jongdam un-edetpo sitame kuti 10 atangka alangli panongsi non chengbom ilitum. La ilitum alangli, nelitum dak Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei pen ilitum akachoro ke pini labangso nanglitum aphan kehang. Athe ilitum choro nangji abangke lahelo, alangli haladak BJP pu amen kalipin pen ilitum Karbi akhei non virang rang apor pu ilitum song hamphang don sitame ilitum hangjo hanghailo. Sita haladak nangkahumri pu abang ilitum ing-ardet. Lasi neli labangso nanglitum apherangke nangchopha nanglitum a-channel hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke song dhorom chipupepin pen, political organization do-an chipupepin pen haladak nanglitum kadokave Karbi Anglong arat an sitame nangkahumri akenangsot pusi neli labangso channel pen nanglitum aphan nangpachinidun lason helo. Athe ilitum akhei, ilitum amei, kai sitame labangso thepai amang along karjap sar ason ilitum kai tame song hamphang huri ju huri sai ason do. Tebon sita haladak ilitum Karbi akhei virang rang apor, ilitum Karbi angkur atiripi konatma pulo tangte ilitum haladak helo. Erong atharve, erong ajangphong jongsi ilitum angkur jongsi langchor pememe pulo tangte ilitum henodakji. Non ilitum theklong, song hamphang do-an neli asong pupelo, seta labangso atharve athe ilitum athe si chithi sai asonsi ilitum theklong ne kai sitame labangso alam ningje vereng tung. Seta angkur konatloma, atiri konatloma, halabangso angkur atiri along lang kechorji aphan pini song hamphang do-an sitame akachini abang, mathatong thekthedet tahai lang. Lasi angkurpi konatma pulo tangte ilitum angkurpi, ilitum a-Supreme Court, ilitum haladak Ronghang Rongbong Rongrak along helo. Lapusi ilitum pini council kekim long tan, council along ilitum pini 30 department do seta, ilitum pini tribal land kalang tema, tribal land pulo. Seta labangso ilitum tribal land pu angbong seta ilitum laso council ke Sixth Schedule Council pu seta ilitum Karbi, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum non ketok longlok abangke ilitum arecho dokok lang apot. Tangte lake ilitum council, ilitum pini haladak song hamphang do-an sitame ilitum kachiputot kachipuso lasonsi dothurong. Lapen ilitum haladak rong arak along sitame Sixth Schedule pangtang nang pusitame hadak keklem kedam nangji kopu koben loma puke song hamphang do-an sitame pini arni nangkelang abangke ing-archet asonsi neli theklong. Lapotsi pini ake-ongpi abangke Number isi abangke lahelo, lasi kedamtang Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei atum pen, Karbi Recho pen, CEM sir atum pen chingki chingvaisi, ilitum a-Karbi akhei, ilitum amei, ilitum virdet na pu kamatha kachingki kachingvai pen, halabangso me-et pen chunsi, ilitum labangso pini, ilitum theklonglo. Lasi moning asengkan sitame, ingdeng hini labangso apinpo, Sar Habe Krungsai ameipi me-et pen kechunji aphan, moning alir alon kedoji aphan, lapen ke longri krehini puchot kalilo, ilitum song hamphang do-an, lapen ke East West pu chipupepin pen, ilitum moning abangke, ilitum cherap chetopo pusi neli labangso a-channel pen neli choningri kangtung, lasi pading-o-elo, akethenei abangke, ilitum kachoro abangke, Team Karbi Anglong mate kejapon non dobom asorkar aphan. Lasi neli ladak pen paklardun kangtung, song hamphang dhorom nim chipupepin pen, political chipupepin pen Rong Arak along ke nanglitum kevangji aphan, kelangji aphan, ove kimi atum sitame akenangsot do pusi neli labangso a-channel pen neli choningri kangtung. Nelitum ta Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei a-president a-secretary atum sitame, nelitum karjap sitame ko-an ma kele nangji le un-edet tahai. Seta ilitum kachiputot abang kalidet nangji, ilitum kachepakeng abangsi akenangji. Laso apotsi ilitum kedamtang apor sitame opposition pu, ilitum mate hadak ke BJP, mate hadak ke Congress pu ajoine pensi ilitum Ronghang Rongbong Rong Arak along sitame ko-an ma ilitum atiri hadak keme nangji, kangthir nangji aphan ke ingthirthedet asonsi dolo. Lasi alangli CEM aphan sitame kachoro abangke lalo. Alangli aning klar-et pen, me-et pen, labangso alangli lamchak ateng chiklo jon angbong kepleng plelang pen sitame halabangso sai angdeng abang nangpalelo lalo. Lasi isi abangke lalo, neli pachini ponthu kangtung abangke, labangso ilitum akar-inei Karbi akhei atum ahemprek. Ili isi abangke lahelo. Ilitum akar-inei pulo tangte Karbi akhei atum ke lahelo. Hongbidhan along ilitum aphan ketokpi tang Article 244A. Kachesong songjapo songjapi, khei nokbepo khei nokbepi, penang an ilitum a-Karbi akhei aphan karjappi atum ilitum theklonglo kedamtang apor sitame. Pini song hamphang do-an sitame kachesong nokbepo nokbepi atum labangso pirthe pen penang an labangso ajoine hemprek ilitum akar-i, Article 244A akar-i pen pini apran mui dam nanglo, kachesong pen pini vi phik bu nanglo. Seta itum pini kachesong nokbepo nokbepi, khei songjapo songjapi atum aphan penang an atum abangke ilitum labangso chom, labangso ilitum apirthe pen che-osi pini ilitum ser milur ser methek mate beng armi pen ilitum dit ponbom, pi ponbom lake ning duk meme lang. Lasi kevangjilang apor sitame ilitum labangso kopi apotsi ajir ding arelo pulo tangte ilitum kamatha kamunthi nangji non apor abangke ilitum kachiputot, kachipusit, komane kemesen asai angdeng along seta lake akaheno. Ilitum kachejong pen ajoksi ilitum nang anta chuchinine lang pulo tangte ilitum kevangjilang sitame ne leadership pensi labangso ahemprek vanlong nangji, ne songjapo, ne nokbe, ne kachikrong pensi labangso akar-i ahemprek ne men pensi vanlong nangji pu kamatha penang an aningkan pini dotanglo. Lasi pini abangke ilitum arnisi kedamtang apor labangso neli pini labangso nanglitum aphan kaphapon nangkok abangke kedamtang ilitum hadak arnisi Dispur along ilitum Janata Bhavan mate ilitum Chief Minister aphan, ilitum ke Assam aso penak apotsi ilitum Assam asor le labangso state mate labangso ahemprek ilitum aphan nangkipiji kali. Sitame kedamtang apor sitame arnisi het sitame ningjelo, kedamtang ko-an ma seta labangso Assam Chief Minister pen klardak klarchen mate ingthir-et pen kachingki kachingvai long apor ipipe. Seta non abangke alanglitum forum pu alanglitum song ko-anlo ne pangrum pen labangso along kele damde kephodunde atum dolang. Sitame ilitum kachiputot ning ke-oi kalisi lale kijut pu kalilang, lake kechengsi lang. La apotsi kevangjilang labangso kachesorsa abang avedet pu asonte mesenji pusi pu. Athe ilitum arnisi sitame theklong labangso ahemprek kehang dam, labangso news kelo pen thu ke penang atum ke kangton kahoron, hemprek longthu longlak na, labangso Article 244A alanglitum asong japo pen chunthudet na pu kaphere ajoine methang ane kachepathe ajok nelitum kadokave rat sitame theklong, comments along sitame lake ilitum kartanglo pusi ilitum matha nangpo. Lasi kedamtang apor sitame lasonsi ove ove song hamphang, song japo, song japi, nokbepo, nokbepi atum lasonsi ilitum akai chepadam nangkoklo. Lasi non sitame neli kamatha ateng pulo tangte heno nebon pusi kamatha, athe non kevangjilang tripartite talks ilitum la within 3 months pusi alangli pulo. Alangli amathang amatsi labangso program sitame nang arrange dunpo, labangso aphrang ilitum aphan 3 lakh amonit mate lakh thom armung ilitum Diphu along paklangsi ilitum aphan haladak kethan-i ajakong aphan pu alangli lamchak do. Labangso ilitum kopai keme mate isi akhobor keme pu kamatha nangji aporsi ilitum abangke ilitum theklong tanglilo. Ekdom mane labangso ne leadership pensi kevanji apot vanlongledetlo pu kamatha. Ne nokbepo ne songjapo kachekrongji pen ne chekrong longledetpo le pu kamatha pen akeme akam keklem along ta akaheno do, laso apotsi ilitum chuchini nangpo non apor kedamtang. Ove ove pita pi apotsi longledetlo pulo tangte ilitum non ove kimi mate kethek kere kedo atum aphan neli kachiningri abangke ajak padingdelo. Athe non kevangjilang labangso along kacherap kacheto ilitum dovek nangji pusi neli mathadam. Athe rong arat aphan ilitum, nanglitum sitame kadokave rat ta theklonglo, aduk inghoipik tanglo, songjapo songjapi, nokbepo nokbepi alamchak ateng kachepepleng un-e, rong arat atum ke pini kachesong, pini Diphu chalo tangho, pini kache-boycott don rap jirpi jirpo ekdom labangso ilitum kedamtang apor sitame ilitum theklonglo, lahai atum ke ilitum chingthum un nangnelo. Lasi kechokche kele komane dokok tahai labangso a-press meet nanglitum kachesorsa press meet abang kalidet nangji. Nelitum pini sitame Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei ahin pen sitame nanglitum aphan Karbi Anglong arat adangpi aphan kahili sai kavedetji aphansi neli pini labangso Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei, ameiphu neli labangso amei pen nanglitum pherangke bitung aphan pen nangchepaklardun kangtung lahelo. Lasi neli along dolang nangcherapdun alangli akehai Rupsing Teron, neli kongchunbang, alangli sitame kethan ponthuji aphan alangliphan sitame apor pi ponthulo. Pherangke bitung atum aphan aphrangsi Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Athepi alamthe abangke non hetjong meiphu akehai Ronjit Ingti pen than pon-elo, tame aklai kapidun ason pen, thihek pen, ison abang lalo, Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei arja ahin pen kabor-i pon pen kedamtang Aru achiklo niphai 11 pen 12 angbong Ronghang Rongbong Rong Arak along Pinpo Sarhabe Krungsai ameipi pangni ponlo, halabangso amei along Niyang Karbi Anglong angkang longri 12 pen pangcheng ponsi Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, apinpo atum aphan ta nelitum pha ponsi Krungsai ameipi pado ponlo. Laso Krungsai ameipi along sitame mesen me-et kachingvai ateng pensi nelitum cheparai ponlo. Puthot niphai 12 arni nelitum akemang ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council asongjapo mate Team Karbi Anglong asongja sarpo akehai Doctor Tuliram Ronghang CM alangliphan nelitum kachopha ateng pen alangli inutvet kalisi alangli team mate Karbi Anglong a-team asi labangso ameipi along, rat ameipi along nangchetongdunlo. Halabangso rat ameipi along Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei arjai ahin pen patirpi ponsi Karbi Recho pen kedanglok Lindok, Dili, Pator, Sinot, Miji atum pen chingvai sar pen nelitum pinpor alo pidunlo. Halabangso pinpor alo along nelitum kejongdun ateng isi pen isi akehai Doctor Tuliram Ronghang CM alangli lamthe kethanbom ahut alangli ningje pon thailo. Nelitum kejongdun ason do-an sitame alangli isi pen isi rat aphan paklanglo. Laso ateng pen kejutsi alangli chechaklo. Alangli lason helo kachechak. Pini nanglitum Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei atum pen kapatirpi pen dak Arnam pharo pen danglok nanglitum cherap cheto pen nanglitum akemang akari neliphan nangkapachinidun pinpor alo along kejong pon ason amung do-an isi pen isi neli keklem pachun pon thaipo. Lapen prapjin pen dak Rong Arak along keklem kedam ason amung neli nangpale ikpo pu alangli kachechak ateng pen chiklo jon plengpleng bom kadokave pangrumpet pen ason amung neli jong-ik-etlo. Setame kuti 10 sose atangka alangli nangpachon-iklo. Laso apotsi neli ahin pen alangliphan kechengsi Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam along hirjume hangpisi la-an sose Kevangjilang arni an sitame alangli non ason athak alangli klar-et klarchen, dak rahi klar-et karbong pen Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan ansose kachingthur asai amo pen kedanglok kenangsot ason do-an keklem kedam along sitame jakong horang kapepidun aphan neli hirjume pajirdunlo. Lalo alangliphan sitame puthot choningri thu, alangli kejapon pen ajok nelitum arja aphan sitame mate Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei aphan sitame ansose keklem kedam, kejoi ke kejoi phangji aphan avarsai nangmathapon nangji, lata nelitum ahin pen choningridun thulo. Lapen kadokave alam neli parnopon-etlo sitame pinpur alo along ketokpon alamthe aputhak pini amei pen sitame ako neli alangliphan parno thulo, kachiningri pen palidun thulo. Non kevangji aningkan pinpur arni abangke March tarik 15 pu labangke alanglisi chak tekanglo. Lapen rat aphanta nelitum ta thanthu longlo, lasi laso aputhak abangke pachunponvekpo pusi nelitum ahin pen ning chetheponlo. Lasi neli ahin pen kadokave Karbi Anglong arlo song hamphang kedo-an, rat chari asong pen kedanglok song hamphang kedo-an aphan sitame pini amei pen kachiningri lason helo. Ronghang Rongbong pulotangte dak abangke Karbi Anglong angkang chot kalilo. Dak abangke lasonsi pulo, bang alam pen sitame, areng kelok alam pen sitame lasonsi puponlo. Traditional Kings Complex pusi pulo. Lasi hadak abangke song hamphang amen, rat chari amen, en-epin pen ilitum a-Karbi akhei atum abangphutin sitame hadak nangkelang charidun abang akenangsot. Athe pini labangso Karbi Recho Longsing Ronghang tahai, penapdik ke komane nokaprek tahai. Pini labangso Rong Arak Jutang Amei along, pini ameiphu achunbang atum mane Ingti tahai, mane Teron tahai, penapdik ke komane Bey tahai, komane Timung tahai. Seta khei apharman, rat apharman si keklem kachepaduk pu mathara abangphutin sitame jakong horang bidi sore nangkepidun kenangsot lapen Rong Arak along haladak kadokave don 57 an aphai do. Labangso aphai nonpu anta pleng un-e, lasi labangso aphai kapeplengji aphan sitame ilitum arong arak along alir alon pen kapidui aphan abangke rat chari asong pen kedanglok hamphang asong do-an sitame nangkacherapdun abang kenangsot pusi neli pen chiningrilo. Lasi kejutsi Rong Arak alamthe aputhak pini amen parnopon nangji, nelitum arjai ahin pen sitame tiniponpe, pini Rong Arak along recho atum aphan kedo kethak athai do nangji pu kamathaponcheng ke me pule punon, heno pule punon, keme ason keme pu nang, kaheno ason ilitum heno pu nang. Seta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen ke parliamentary along a member akehai Doctor Jayanta Rongpi, alangli Karbi Anglong along ta CEM lapen alangli MP ta dobom. Halaso apor ahutsi Karbi Anglong arlo kodak daksi Rong Arak, pinpo arong pu kodak daksi kedo. Laso aputhak rat chari asong yapo atum alangliphan pachinisi, akethenei ke Ronghang Rongbong Rong Arak helo. Adun abangke Chinthong Rongbong helo. Kethom abangke Amri Rongbong helo. Pusi la artu kethom along sitame, bate Rongbong kethom along sitame, alangli recho atum aphan ahem kimpilo. Lasi non dak Ronghang Rongbong non kedobom pusitame, non Karbi Recho ahem, Rongkecho Lindok ahem, Rongpi Lindok ahem, lapen ke Kiling Lindok ahem sitame, akehai Doctor Jayanta Rongpi alangli CEM lapen MP manbom ahutsi kim pangcheng tekanglo, lapen non aphi abangke mo pen thanlo, non ilitum Karbi Anglong kachariponbom akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ansose kematha pangchengbomsi hadak kejun alang avarsai aphanta alangli nangthik pilo, lapen ke hadak ingting sang ajok, current kememe ajok pusi hadak solar light sitame alangli nangthik pilo. Lasi lason athak sitame kevangji lang arni an abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame Rong Arak aphan mesen thedung avarsai kapanong pipon dopo pusi ningthelo. Lasi laso aputhak abang neli alangsi ningchelo, lapen hini alamthe abang lahelo. Kedamtang Dispur along Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan kachiningri ateng pen Karbi Anglong lapen NC Hill arat akar-i aputhak Assam a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma along Article 244A mate hemprek aphuthak kachingki chingvai damji aphan alangli apor nangchipisi song hamphang do-an pen Karbi Recho pen kedanglok kachingki kachingvai aphan kengkam chejorsi alangli Karbi Anglong lapen NC Hill arat akari aphuthak kachingvai aphan alangli nangdeng pamesi chingki chingvai longlo. Lasi laso aphuthak neli ahin pen aphrangsi kachiningri abang lason helo. Rat chari asong pen kedanglok song hamphang do-an atum aphan sitame neli ahin pen chiningri abang lason helo. Kedamtang apor hor ason chihli sai kachisorsa su lapuson kengarkong kachartheng lapuson pavedera non apor kimi avarsai kimi ahut ilitum jakong horang kachipi lapen kachirap chetu abang kenangsot pusi pini amei pen nelitum ahin pen chiningrilo. Athe theklong Dispur along Chief Minister pen chetong namdet pen aphi nelitum Dispur pen hem nangchelele ako sitame nelitum neli chetheklong. Penang atum abangke press meet si nangkangdidun, pherangke amei si nangkephadun, alamthe pi apotlo pulote kachingvai chokche tangho, kachetong dam chokche tangho, netum aphan nanghang ponpedet tangho, netum aphan nangparjuidet tangho, lapusonsi penang atum abangke kapaselur thap lapuson do. Lasi neli ahin pen chiningrilo, abangphutin song hamphang kejapon akehoi atum aphan sitame chiningrilo, ilitum ahin pen kapasimudun lapen kakamkhedun abang ilitum nangnelo, ilitum non apor kimi avarsai kimi ahut jakong horang cherap chetu le ilitum kapachun aphan bor-i nang. Athe ning kethenei abang lahelo, akehai Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli inghu pen kebar alamthe, ining theklong pen ning kethe abang lahelo. Nanglitum akemang akari aputhak kedamtang an sitame Dispur along non ason chingrumchen pen pangkangsar pen kachingki kachingvai pu avepinlang. Lasi neli ahin pen ta ning samlo, nanglitum laso kabor-i thek apot. Lasi neli ahin pen masi nanglitum aphan nangchechakdunlo. Pini pen danglok chiklo jonthom angbong Central Government, State Government lapen forums, party kethom, tripartite talk kangniji aphan Central Government aphan neli methang amatsi organize po, nelisi arrange po, apor arni nelisi bor-ipo. Neli methang amatsi nangchetongdunpo, nanglitum aphan nangjaponpo. La thedung isi kachechak lalo. Setame alangli pen isi bidi nangpidun do. Voiphit setame laso talks along ilitum arisim abangke nanglitum eson akam klem nangji. Pulote keklem nangji abang pulo kate lason helo. Nanglitum song hamphang chipupepin pen la chiklo jonthom plengple aphrang aphrang Karbi Anglong ahempi, mane capital Diphu rongsopi along lakh thom sose armung nanglitum song hamphang chipupepin pen labangso armung chepaklang abang nanglitum keklem akenangsot, athe lake isi thedung ilitum keklem kedam arisim aphanlo, pu alangli nangpudunlo. Lasi kejutsi chiningrilo. Kadokave neli kaningjedam, sonni alamthe kaningjedam aputhak kechokche kelele dokok tahai, sitame jongsi konane kechokche kelele dokok pulote rat chere asong pen kedanglok song hamphang kedo-an aphan sitame neli diya, nangdiya ponpo pusi neli nanglitum aphan chiningrilo. Lasi neli ahin pen akedingpi pen ningjesi pini lapu-an alamthe pensi neli Karbi Anglong arat kedo-an aphan kachiningri alamthe pale-iklo, kardom.